mukase wodi ya Bwikanga ebunge ya South Mugrango baba wesokia na kwemurunganiria okubura kuburendi ase chinsemecho ase korengana na baro batero nebikoro by'obusalini ngo byabere bikoenekiwa ase egekabono kurende ngo baruro kubore uchaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubeka chitaya chestima eriyo kubakonya kogenderia nobokoreri bwabo bino tokumanywa no muri Keito Frida Kerbo Okuburwa kuburendini go kwabere go kwenekigwa asense moya orenjo chingaki abamenyi benseme yo bagendete komenyera obwoba osangani go baenekebuna nigo oboibibwa bere bo kwenekigwa anene ase bairabuna ekegoliege keni go kiaberege kubachanda anene go tiratiria ebisona goetam Orenjo bwana aramenyira matuka atari make yondo ukingo bubago bwajakira bana bakembara iga bagana kumenya kebishono by'abantu ga bamurayi gomba nyaruka babigete kirongi bonsi egento ngendo ukinga kiali kuchikonyarikanaga Simbarati ali gutubikire itaye ngotokonya yali ngububyo bukigokera itaye estima Omuchando monene obere go kwenekigwa no musunte yoireire ebikorwa by'oboibi gokorekana kolende ni go baenekebuna nigo yo kabeiro mugavana we county ya Kisii James Ongwae ningaba bekerete chitaya chiesola kolende chigasaligwa asebono baganire mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubabekera chitaya chiestima kubwatikana no musunto yorororo nigo bokoreri abwabeire bokoirana magega mbato konyete ebirobwe bikurwe Songwae bakatobekera lakini bono byachete bikarasaligwa n'abakora balenge bocha butukekera twaralire byokire babibunaja baira wone twale kusaba omwisimi wa Simbarati asogwanja kwa yatobekere ebirobwe bing'ao bigotumeka estima wetero lenche yeto ndo muno mochiamani amangana akira amange oboibwa abere obonge bono abantu muna bebirobwe byasaligete obagoja batura chingoko kunyumba baira bakamagena bono one chingoko twasinyirwa tuga ekiara gwetera bakoro nande bono emure bike no bikona gonjokana gwetera basalite ebirobo nigo twasabira omwesimigwa asogwanja kwaya atobekire ebirobo byestima asensemo yabasubati nigo baerera obuba bwabo chinga kibeso kire kwerigeria ase obosalia bwabeire bokoenekigwa chindo chaso mujobo orenjo birowe bisadegete byabege tuno te former Ongwae gavana Ongwae nale ku request mu gavana ito Simbarati netaya nyale koba ogotokonya to security andake ngosoka tukura chinga twagenda kwerigeri twacha twanyora obusali bwabeire kolende nigo baenekia ochikoa arati okoboko asobochori bu mwaka bwechiribu bere 2025 chingaki echio boigo nigo bagokera obokoreri bwaye anene asense moyo kulika aborokia ba ECD asomoroberio o permanent mugambio ito Simbarati aranya koba gotokonya 2027 nere nane koiro nambu yemono senge chako teka singi ya yoko confirm abalimu ba ECD into permanent and the best terms. Thank you. Frida Kerubo, Ndizi TV.